Не хватакай! Не хватакай! Ур сындыр дарваза. Инаң ир куруп келген бу дарвазаны. А дадам урнат берди. А урнатты кыйсык урнатып кеткен эплас. Неме керек караңгышта? Дадам чыгарып алды. Үйдө чай ичет керек экен, ной жок экен, нон берип турай. Нон? Барк тузан берер ма? Мен такыр туз берип турайм, мен оңго сепеп жийме, зор кетады. Э, үйле. Азыр алып чыгып берем. Нагмат тогу. Ха! Үйдө курук чайым сүгүп апаптыр. Курча мен турин тога. Яң байо, ну кафан кадамызлашлар. Үйлеріңде нимадыр бар ма? Өзі дадайны қышта қор сұраса бермейді. Күчіген барака топпаган. Нығмат аке! Ха, яна нима керек? Нығмат тоға ордан бери. Нима болды? Нима болды? Нима болды? Хазылашып. Өлем мол. Қантыз болса, үйде қантымы суға апты, екі қант беріп тұрайын. Е, мен қара, дадаңды шақырып аққа. Немеге? Ondan sonra bizi çekip çay içip gitsin. Shake shake madam shake. Madam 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 shake.